sur le balcon. Toutes deux regardaient s'enfuir les hirondelles, l'une pâle aux cheveux de jais et l'autre blonde et rose, et leur peignoir léger de vieille blonde vaguement serpentait nuages autour d'elles. Et toutes deux avec des langueurs d'asphodèles, tandis qu'au ciel montait la lune molle et ronde, savouraient à l'entrée l'émotion profonde du soir et le bonheur triste des cœurs fidèles. Tels, leurs bras pressants moites, leur taille souple, couple étrange qui prend pitié des autres couples, tels, sur le balcon, rêvaient les jeunes femmes. Derrière elles, au fond du retrait riche et sombre, en fatigue comme un tronc de mélodrame, et plein d'odeurs, le lit des fées s'ouvrait dans l'ombre. L'une avait 15 ans, l'autre en avait 16. Toutes deux dormaient dans la même chambre. C'était par un soir très doux de septembre, frêle, des yeux bleus, des rougeurs de fraises. Chacune a quitté pour se mettre à l'aise. La fine chemise au frais parfum d'ambre. Plus jeune étend les bras et se cambre. Et sa sœur, les mains sur ses seins, la baisse. Puis tombe à genoux, puis devient farouche, et tumultueuse et folle, et sa bouche plonge sous l'or blond dans les ombres grises. Et l'enfant, pendant ce temps-là, recense sur ses doigts mignons des valses promises, et rose sourit avec innocence. Silencia. Les longs rideaux de blanche mousseline que la lueur pâle de la veilleuse fait fluer comme une vague opaline dans l'ombre mollement mystérieuse. Les grands rideaux du grand lit d'Adeline ont entendu, clair, ta voix rieuse, ta douce voix argentine et câline, une autre voix enlace, furieuse. Aimant, aimant, disaient vos voix mêlées, claire, Adeline, adorable victime, du noble vœu de vos âmes sublimes. Aimez, aimez, ô chère isolée, puisqu'en ces jours de malheur, vous encore, le glorieux stigmate vous décore.
7 ans. Tendre, la jeune femme russe, que tant d'innocence émoustille, dit à la blonde jeune fille ces mots tout bas, d'une voix douce. Sève qui monte et fleurs qui poussent, ton enfance est une charmille. Laisserai mes doigts dans la mousse, où le bouton de rose brille. Laisse-moi, parmi l'herbe claire, boire les gouttes de rosée, dont la fleur tendre est arrosée, afin que le plaisir, ma chère, illumine ton front candide, comme l'aube l'azur timide. Été. Et l'enfant répondit, pâmé, sous la fourmillante caresse de sa pantelante maîtresse, je me meurs, ô ma bien-aimée. Je me meurs, ta gorge enflammée et lourde me saoule et m'oppresse, ta forte chair d'où sort l'ivresse est étrangement parfumée. Et là, ta chair, le charme sombre, l'immaturité estivale, elle en a l'ombre, elle en a l'ombre. Ta voix tonne dans les rafales et ta chevelure sanglante fuit brusquement dans la nuit lente. Sappho, furieuse, les yeux caves et les seins roides, Sappho, que la langueur de mon désir irrite, comme une louve court le long des grèves froides. Elle songe à Phaon, oublieuse du rite, et, voyant ce point ses larmes dédaignées, arrache ses cheveux immenses par poignées. Puis elle évoque, en des remords sans accalmie, ces temps où rayonnait pur la jeune gloire. Ces amours chantés en vers que la mémoire de l'âme va redire aux vierges endormies. Et là qu'elle abat ses paupières blêmies et saute dans la mer où l'appelle la moire, tandis qu'au ciel éclate, incendiant l'eau noire, la pâle sélénée qui venge les amis.